Horas ma dihita saluhukna. Adorak somar saur hita dohot hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhukna roha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga sapor siaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hata nitu hata nagabe turpu jamita minggu tuhita di bagasat tikion. Tarsurat do di Pesalmen 10 pitu ayat sada sahat tuonom songonom madidok. Saya tangi mahasitongan ali Jehovah, tangi homma alu-alukon. Saya tare homma pinggolmu tutangi akon, siap bibir na somar pangasi. Saya dapotan uhum maau siap buhim, saya ditatak matam mahasitongan. Nunga didudu horo haki, ditikir hobor nginnai, dilala hodo au, hape dangadong jupako, hupopangi do aka pikiraku, asa unang mangalao si pamangaku. Saya merjaga doau, dilaka-laka ni jolma si pangarupa, diaka pabahenan ni jolma, dopak hata ni pamangammu. Saya dihu-tihu laka-lakaku doaka bugasmu, dang mauraur pangalakaku. Sai hodo hupa juju, ai dia lusi hodo au, ali di bata. Sai tare homma pinggol mutu au, tangi homma hatakon. Ima sahakna. Donga sapor siaon di bagasan Tuhatta Yesus, sipata do sonang, sipata do marukil, songonima kiada ningului, muba-uba do. Yang go pangiduata, saya kangulu nasonangi manian na tabulus di nguluon. Dawu jala holang manian akan amar rumang hasusan di ngulu. Alai di kenyataan na dak saya songoni. Jala taboto do, molo taihuto petuhani, dang nalaus gabi otomatis holang ma akka hasusaan, holang ma akka parukilos yang nguluta. Daun. Tetapi selama kita di dunia ini, kesenangan atau pergumulan, kesulitan hidup, bagaikan roda berputar yang menghiasi kehidupan kita. Artinya, hidup itu terkadang mengalami kesenangan, terkadang mengalami kenyamanan, ketentraman, tetapi terkadang bahkan bisa lebih sering dan juga dalam waktu yang lama mengalami berbagai penderitaan, kesulitan, dan berbagai pergumulan hidup. Tapi jangan khawatir, walau masalah, walau pergumulan itu ada dan boleh terjadi di tengah-tengah hidup kita, kita percaya bahwa ada Tuhan kita yang selalu mau mendengar dan siap menolong orang-orang yang berseru kepadanya di dalam iman. Jalaido na tinugihon ni topik mingguta ima minggu eksaudi tuhita di tikion. Ima ditangihod debatado jojo ni partigor. Orang benar berseru, Tuhan menjawab. Artina, molo jojo akka partigor itu debata, di bagasa tangiangna, sai tangi honon di debatadoi. Donga sapor siaon, molo didok jojo ni partigor, ia akka partigor na idok na disi, totu dada akka halak na sumar dosa. Molo akka na sumar dosa do, berarti danga dong rahita na pantas tangi hono ni debata. Ay suadok kita na sumar dosa. Manangadok kita na barani madok na sumar dosa hita? Danga dong rate. Ala takas do taboto, mulai siya jolma na perjulipe, ima si Adam doho si Hawa, nang madabu tu bagasa dosa, gabi sa luhuk na do hita jolma merdosa. Asing dope ala niya kadosa na taulate. Ala yate pe merdosa hita, nung nga dipatigor, manang dibenarkan Tuhan taibe hita, ima marhite panubusion ni Tuhatta Yesus. Asaganup halak na lo porsea, majakon panubusion ni Kristusi,
jala mangulu hobar tulomo ni rohani Tuhan, ima naidokna akka partigor. Molo parpesal memadok, akka partigor ima, akka halak na suulu be mangihuton do mangulahon tahini akka parjahat. Alai sai patik ni Jehovah do lomo ni rohana. Jala sai ido dipikiri rohana, aria dohok borngin. Songon nabui teida di pesal mesada ayat 1:2. Ima ciri ni partigor, manang ciri orang benar. Artina, sai akkalo moni rohani Tuhani nama dihanguluhon. Ido akka partigor. Jadi, akka juju ni halak hisongonima, naidok na nakaning ditangihon debata. Laos pengalaman na juju tutuhani dotong na jupak kita di turpuk jami tahun. Ima pengalaman ni Raja David. Tongodo di bagasan hagugutan ibana. Tarlumubi ala adong halak na martahina rawat ibana. Lahu menyikapi martangi yang do ibana tu debata. Jujudo Raja David mengidu haluaon. Ala debataro dihaposi ibana, natuk mangaramoti jala paluahon ibana. Donga sa porsiaon, ahado huroha na niadupan ni Raja David, ubain na juju ibana tu debata di bagasat tangyang na diturpukon. Molo tajaha di ayat sia 112, ima duk turpuk jami taon, adong halak na mersuguni roha tibana. Adong halak na semartahi mabban na roha tibana. Gabi saya terancam jala dak tenang be pakilalaan. Ala saya dijahati alonai do ibana. Bakka ditahi do neng mangago hosana. Hape mangihut to si David, dangadong nasala di ibana tu alonai. Jala barani do ibana makatidakoni di jolo ni dibata. Sona tabigi naking di ayat 1 ayat 5. Di do ibana. Nunga di do horo haki ditikir hobor nginnai. Di lalahodo au. Hape dangadong jepako. Upopangi do akka pikiraku. Asa unang mangalawasi pamangaku. Saya merjaga duau di laka-laka ni jolma si pangarupa. Di akka pabahinan ni jolma. Dopak hata ni pamangammu. Sai dihut-ihut laka-lakaku do kabugasmu. Dang mau raor pangalakaku. Ima pengakuan ni ibana. Pabuana so adong nasala diula ibana. Jala saya berusaha do ibana. Pahut-ihut bugas ni Tuhani. Alai nak pesongoni. Saya ditahi alonaido na mengancam nguluna. Di bahenima. Juju ibana tu dibata. Asa dibatama na manibangi. Jala na merlulu dopak alonai. Songonima pengalaman ni si Daviti. Nadenggap pediula. Alai se adong do halak na mersuguni roha. Jala mabain na jahat tu ibana. Songo Raja Saul. Ala latini rohana. Ditahi do mabain na roha tu si David. Sahat tu nanaeng mangagohon hosana. Alai songoni pei dak pamaloson di patujulu ibana. Manangdang dirina di pangasawon si David. Alai tu di batado ibana juju di bagasat tangyang. Daud menengada ke atas, berseru kepada Tuhan, menyampaikan semua keluhannya dan berharap agar Tuhan melindunginya dari perlakuan orang-orang yang membencinya. Donga saha persiaon, nuaing tuhitama. Bohado kita menyikapi. Mulu tongok kita mengadu paru kilon. Kesulitan ningulu. Siap pengalaman ni si Daviti. Disungguli donguluta. Asa tu di batama hita juju. Mangido pangurupio di bagasat tangyakta. Mula dong akan nama jahati ho. Unak pangasahud dirim. Unak pola lujai pikiranmu. Laho patupa akka pamaloson. Jala paholang mangulum sian hajahaton. Tagonamma
tatiru songon sikap ni parpesal meni. Ima mangalualuhon saluhu nei tutuhani di bagas tangiang. Asa di batama namar lulu dopa akka nama jahati. Dungi siap pengalaman ni sidapiti, laos dipaingok do nanggulutta. Sadenggat-denggan ni nataula, sipata se adong do halak na magkasuguhuni. Jala ulo saha tu na martahi-tahi naroa. Laos songonido nang sebalikna. Sajuka-juka ni halak, se adong do tong na magkalamohoni. Artina, unak pola gabe tarsonggot tita disi. Jala ima kenyataan hidup na taadopi. Au sugari nang adong benasongoni, ngati bu rapor tibion di bagasar dame. Jala sonang medalani ngulu siapari. Dangadong biak kana merbada. Dangadong biak kana melukai perasaan dedonganna. Dangadong biak kana bersaing negatif. Alai ala se adong dopi, ido uban narikot adong akka aturan. Lumubi hatani debata, na manugi hunguluta asa mangulu di bagasan holong. Jadi molo pesipata ikum mengadupi songop pengalaman ni parpesal menihita. Adong namar suguni roh hatu hita. Adong nama jahati akka ulota. Adong na parwarwahon songon istilah sinuaing menebar hoax, mencemarkan nama baik. Tumagunamma tatiru nabinani parpesal meni. Dang ditahi ibana pamaloson. Jaladak tarela ibana mangulawon hajahaton. Alai tu debatado saluhu na dipasahat ibana. Marhite na juju ibana di bagasat tangyangna. Laos songoni mana kita dia karagam ni parukilon ni ngului. Manangahape nama bay ngulut gabi hirana terancam. Tertekan saya di bagasat biar modu pedaksonang. Ditugihot terpuk jami tau do tuhita. Juju matu dibata. Ai ditangi hoddo akka na juju tutuhani. Taingok ma songo si Bartimeus, si panehenehe na mapitungi. Manang sahalak pengemis buta, na dihuta jirikoi. Juju dibana tutuhan Yesus. Oh Yesus anak ni si Daud, asi maroham midaaw. Torok donian halak na mamitsang ibana asa dipasip. Alai lam dipagugubana do majuhon. Ali anak ni si Daud asi maroham diaw. Ubegi disukut Yesus maibana. Aha dipangiduroham si bahenok kutuho. Didok nama pitungima. Guru nami naing marnida maniam matakku. Duk songoni didok Yesus matibana. Laho maho, di pangulu hapor siaw midoho, jala mamitor marnida ma matana. Boy doi taida di Markus 10 ayat 46 sa 52. Ima pengalaman ni si Bartimeusi, ala nasai jujui ibana tu Yesus, ditangi hoddo, jala gabi jupangan hamalumud ibana. Donga sapor siaon, kiada ninggulute pesipata do songo si Bartimeusi. Molo ala nina juju boy si Bartimeus merhamalumon, hitape boy do taruli hamalumo siat Tuhani. Malum sian akka sahid, malum sian akka biar doh gangguni roha songo si dapiti. Malum sian cita-cita naung ledeng tarpaima, malum sian dosa, malum sian kerenggangan ni hubungan, gabe jupang keharmonisa de tonga-tonga di rumah tangga. Malum sian akka kebuntuan ni ngulu, gabe jupang akka solusi. Aidanga dong nasutar patupa Tuhani. Taingok ma hatani Tuhata Yesus di Matius 7 walu namadok. Saya nama jalo do nasa na mangido. Saya na jupangat do na mangalului. Saya na ukapod do di na manutuhi. Jadi molo nang jupangan pangurupion ni Tuhani ngulum. Juju mahotu Tuhani. Ay ditangi hot Tuhani do akka juju ni naporsea. Amin. Martang yang mahita. Moliate mali Tuhan di hatam na kubiki hami. Tatap jala asima roham di akka juju nami tuho. Nahu pasahat tami di bagasan
Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.